Hai teman-teman, selamat datang di channel Hexacom. Kali ini kita akan merakit sebuah PC untuk gaming. Di sini harganya total untuk PC seperti ini 18 jutaan. Di sini untuk spesifikasi lengkapnya kita menggunakan prosesor dari AMD, yaitu AMD Ryzen 5 3600. Di sini masih segel untuk prosesornya. Dan kemudian untuk motherboard di sini kita menggunakan dari MSI dengan seri B450 Tomahawk Max. Bisa dilihat di sini untuk barangnya. Dan kemudian untuk RAM kita menggunakan RAM dari Kingston HyperX Fury DDR4 RGB. Di sini 16 GB dual kit. Di sini untuk speednya juga cukup kenceng 3200 MHz. Dan di sini untuk SSD kita menggunakan SSD dari Adata SPG SX 8200 Pro 512 GB M.2 NVMe. Dan di sini juga ada hard disk dari WD Blue 2 TB. Dan kemudian di sini untuk graphic card kita menggunakan graphic card yang cukup minimalis, yaitu dari Zotac Gaming GeForce RTX 2060 Super. Di sini untuk serinya mini 8 GB. Dan di sini ada juga water cooling dari ID Cooling. Di sini kita menggunakan ID Cooling Aura Flow X240. Di sini sudah support untuk Aura Sync, Mystic Light, dan RGB Fusion dari Gigabyte. Dan di sini juga ada fan casing dari ID Cooling juga. Di sini dengan seri DF12025 ARGB Trio. Dan untuk casing di sini ada casing dari Tecware dengan seri Nexus C. Untuk warnanya di sini berwarna white. Untuk menyalakan semua komponen yang ada di sini kita menggunakan power supply dari Seasonic. Di sini ada Seasonic dengan seri Focus Plus GX650 650 watt 80 plus gold. Dan di sini power supply-nya juga termasuk power supply yang cukup bagus. Jadi kita menggunakan komponen PC yang tidak abal-abal. Oke, tanpa banyak bicara lagi, langsung saja kita mulai rakit PC seharga 18 jutaan ini. Oke teman-teman, langsung saja kita mulai unboxing dari motherboard MSI B450 Tomahawk Max ini. Oke teman-teman, setelah di sini kita menyelesaikan untuk unboxing dari motherboard B450 Tomahawk Max ini, selanjutnya kita akan memasang prosesor dari AMD Ryzen 5 3600 ini ke dalam motherboard dari MSI B450 Tomahawk Max ini. Oke, langsung saja kita mulai untuk pemasangan prosesornya ke dalam motherboardnya. Oke teman-teman, di sini kita sudah menyelesaikan untuk pemasangan prosesor dari AMD Ryzen 5 3600 ke dalam motherboard dari MSI B450 Tomahawk Max ini. Langsung saja kita mulai untuk pemasangan RAM dari Kingston HyperX Fury DDR4 16GB ini ke dalam slot dari motherboard MSI B450 Tomahawk Max ini. Kita akan pasang di slot 2 dan slot keempat. Oke, langsung saja kita mulai pemasangan RAM-nya.
Oke teman-teman, di sini kita sudah menyelesaikan untuk pemasangan RAM 16 GB dari Kingston HyperX Fury RGB ini. Cukup mudah untuk pemasangannya dan kita sudah menyelesaikan dalam waktu yang sangat singkat. Selanjutnya kita akan memasang SSD dari Adata XPG SX 8200 Pro 512 GB ini langsung ke dalam slot PCIe M.2 NVMe nya. Langsung saja kita mulai membuka kotak dan langsung memasang ke dalam slot PCIe nya. Oke teman-teman, di sini kita sudah menyelesaikan untuk pemasangan SSD M.2 NVMe dari Adata dengan seri XPG SX 8200 Pro ini sebesar 512 GB ke dalam motherboard dari MSI B450 Tomahawk Max ini. Langsung saja kita akan memasukkan motherboard ini ke dalam casing dari Tecware dengan seri Nexus C ini. Kita sudah siapkan. Langsung kita mulai untuk memasukkan motherboard ini langsung ke dalam casingnya. Nah teman-teman, ini adalah bentuk penampakan dari dalam casingnya dari Tecware Nexus C ini. Di sini sudah terdapat 3 buah fan untuk di dalam paket pembeliannya. Di sini fan-nya tidak RGB, biasa saja. Dan kita tidak menginginkan fan casing seperti ini, maka kita akan memasang terlebih dahulu fan casingnya dari ID Cooling dengan seri DF12025 RGB Trio ini langsung ke dalam casing ini, supaya nanti kita tidak akan mengalami berbagai masalah untuk setelahnya. Jadi kita langsung pasang saja. Oke, langsung kita mulai ke pemasangan fan casing dari ID Cooling ini.
Oke teman-teman, di sini kita sudah menyelesaikan untuk pemasangan fan casing dari ID coolingnya. Selanjutnya kita akan memasukkan motherboard ini ke dalam casing dari Tecware Nexus J ini. Oke, lanjut kita masuk ke dalam proses pemasangan motherboard ke dalam casing. Di sini kita sudah menyelesaikan untuk pemasangan motherboard ke dalam casing dari Tecware Nexus J ini. Langsung saja kita mulai untuk pemasangan I/O water cooling dari ID Cooling Aura Flow X240 ini langsung ke dalam casing dari Tecware Nexus J ini. Kita akan pasang di bagian depan sini. Oke, langsung saja kita mulai ke pemasangan I/O water coolingnya.
Nah teman-teman, di sini kita sudah selesai untuk pemasangan AEO water cooling dari ID Cooling. Di sini ada ID Cooling dengan seri Auraflow X240 sudah terpasang di dalam casing dari Techwear Nexus C ini. Selanjutnya kita akan melakukan untuk pemasangan hard disk dari WD Blue sebesar 2 TB ini dan power supply dari Seasonic dengan seri Focus X GX650 80 plus gold. Langsung saja kita mulai untuk pemasangan power supply dan hard disk dari WD Blue ini. Teman-teman, di sini kita sudah menyelesaikan untuk pemasangan hard disk dari WD Blue sebesar 2 TB. Dan di sini juga sudah terpasang untuk power supply dari Seasonic dengan seri Focus Plus GX650 watt 80 plus goldnya sudah terpasang juga. Langsung kita akan memulai untuk merapikan kabel dan memasang untuk kabel-kabel dari power supply beserta kabel dari casingnya langsung ke dalam motherboard ini. Ya, sini kita lihat. Langsung saja kita mulai untuk pemasangan kabel serta langsung kita merapikannya. Oke teman-teman, di sini kita sudah menyelesaikan untuk pemasangan kabel-kabelnya. Di sini sudah terpasang semua untuk kabel dari panel dan kemudian kabel dari power supply juga sudah terpasang. Dan di sini kabel-kabel untuk water cooling dan fan casing sudah terpasang juga di sini. Di semua sudah terpasang dan aman. Selanjutnya kita akan melanjutkan untuk pemasangan graphic card dari Zotac ini, GeForce RTX 2060 Super 8GB mini langsung ke dalam casing yang ada di sini. Kita langsung pasang saja. Yuk.
Nah teman-teman, kita sudah menyelesaikan untuk pemasangan graphic card dari Zotac RTX 2060 Super 8GB mini ini ke dalam casing dari Tecware Nexus C ini. Langsung saja kita menuju ke pengetesan untuk menyalakan PC ini, apakah PC ini berhasil menyala atau tidak. Oke, langsung saja kita menuju ke meja pengetesan. Nah, ini adalah PC kita yang sudah kita rakit tadi. Sekarang kita akan coba nyalakan dan kita lihat apakah PC ini berjalan dengan baik atau tidak. Oke, sekarang kita coba nyalakan aja dulu. Oke, di sini sudah menyala untuk PC-nya. Oh boy. Kita menemukan suatu masalah di sini. Di sini untuk fan casingnya tidak berputar untuk yang ini. Jadi kita akan coba lagi terlebih dahulu untuk memperbaiki supaya fan casing ini bisa mutar. Oke, kita langsung ke pengetesan kedua. Oke teman-teman, di sini kita akan melanjutkan untuk pengetesan kedua dari PC ini. Kita akan cobanya langsung nyalakan saja. Kita lihat di sini. Oke, kita sudah mendapatkan untuk PC ini sudah berjalan dengan normal semua. Kita tunggu untuk masuk ke dalam BIOS. Oke, ini sudah tampil. Kita sudah masuk dalam BIOS. Di sini sudah terdeteksi untuk spesifikasi dari hardware yang kita gunakan. Di sini ada motherboard B450 Tomahawk Max dari MSI. Dan di sini ada CPU dari AMD Ryzen 5 3600 dan memori 16 GB. Terdeteksi semua. Dan di sini untuk data speed masih default 2400. Oke, di sini sudah terdeteksi semua. Kita langsung menuju ke storage saja. Di sini storage-nya sudah terdetek. Untuk SSD di sini ada ADATA XT 8200 512 GB. Dan untuk hard disk di sini sudah terdetek WD Blue 2 TB 2000 GB di sini. Oke, berarti PC ini sudah aman dan siap untuk digunakan. Kita langsung coba install Windows trial dan kemudian kita akan lanjutkan untuk benchmark seberapa kenceng PC ini ketika menjalankan benchmark ya. Oke, kita lanjut ke benchmark langsung saja. Ya teman-teman, itu adalah hasil benchmark untuk PC rakitan ini. Bagi yang suka dengan video ini, jangan lupa klik tombol like dan jangan lupa klik tombol subscribe-nya yang ada di bawah ini. Bagi yang berminat untuk PC seperti ini, silahkan saja langsung datang ke Hexacom di Atek Mall lantai 1A nomor 84 Surabaya, atau bisa langsung cek deskripsi kami yang ada di bawah sini. Oke, we will see you on the next video.